di atas tanah nan sakapa. Jari 10 kami susun ditakukan kepalo nan satu penghormatan kebakeh dun sana kasadonyo. Tari banamo tari ilau nan punyo orang salayo capek babali orang rantau bangkikan kebudayaan lama kapulau gitu kapulau Karawang Sari bailau gitu bailau ilau saasa junagari salili gunung Merapi sadaran sago pasaman dilingkat talang Joko Rinci di Sinan Talata Ranah Minang. Ikulah ratu dari kami di Bangki Batam Taranda elok dijapui pusat lelamo barih palabe janyo hilang sembah menyembah dalam adai tali batali undang-undang rila jemaah kami minta kami bailau sakutiko. Ikulah mande bujang pamenan rintang menulang menerawang takana anak tungga babelian nak pai marantau katana subara. Assalamualaikum Mende. Apa dia buat tu Mende? Iko bujang pemainan nak macam itu ke Mende? Mana kandung yang ada? Ada kata kena disampaikan. Ialah semana izin Mende. Dan nak baik menentang madu itu. Kamu sebenarnya wajah cantik cawan ameh badarai dalam dunia pandangan anak kanduang bayi bajaya Josiana mande batu biada si jeruk molaman lamang dibuka di maskapai mana kandung tegokan iman malah pengen naik baik berjalan kok baik itu kejek budak mandi biarlah mandi mengejek dulu dia kadin sapu ujang pamenan inyo nak bayi marantau ke nagari Sebarang kok di situ inyo iyo ndak ada karajo sawah nado kakok ndak ada nang selesai kok ladang di tubuh malah pengen nyobain seorang anak ujang dan indak saja di hati indak sanang di kiro-kiro tak dia dapat gini nih rancak lah ini opai kena kali urang untung kok lain bau bah nasib begini nanti uninda usah lah usah lapeh lah nyu di sebuah hati nak tanah Allah di sana
melaju sayang kata gua meninggalkan. Anak di bibiang jo pencarian kemenakan di bibiang jo pusatku alah kata kok iyo angka pengaruh jagolah diri yang dinagari ulang nan dulu gitu hormati semoga kadang lawan baganti nan titik itu sayangi. Langkah dari sini nak mengambil dari sini itu tidaklah gajilah. Alah kesana berjati kemana? Itulah bakal iu bali balanak bali ikan panjang bali dahulu ibu cari ibu sanak cari indra samang cari dahulu. Inilah kapas nanti. Apa lagi? Inilah benar lagi. Ini berjalan dengan jauh. Bailau adalah kebudayaan tradisi di negara Israel. Nanti dikemudokan buatan anak bujang mati di rantau. Main indah dibawa pulang. Beberapa tahun kemudian Waalaikumsalam. Satu, lah. Nak lahir.
baik. Saja ngapain karantau kurang. Bariku indah kabar. Entah nagarima kolah anu jadi. Entah kampung kolah anu jadi. Tak anu kabar.
ado jarum nan patah, usaha disimpan dalam begi, dibuang saja ke bangada. Ku ado katonan salah, usaha disimpan dalam hati, dibuang saja ke belakang. Ikulah penampilan ilau bunuh kandung naga.